Горӕт Цхинвалы сывӕллӕтты библиотекӕйы кусджытӕ сӕ чысыл чиныгкӕсджытимӕ иумӕ банысан кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Поэты номыл мадзалы сӕйраг архайджытӕ уыдысты дыккӕгӕм гвардион астӕуккаг скъолайы цыппӕрӕмкъласонтӕ. Уыдон аивӕй бакастысты Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фыййау, Мигъ ӕнгом йӕ быны бадти урс цӕхгуымбылау. Бахъазыд дын ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Хай-джиди, бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕ нывӕнды, Бормойын род, бирӕ цыдӕртӕ мӕгуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Хай-джиди, афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн, искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кад ӕмӕ сӕр. Ирыстоны гениалон поэт Хетӕгкаты Къоста чысыл сабитӕн дӕр ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ баснитӕ ӕмӕ сӕ уыдон дӕр ахуыр кӕнынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Коммӕгӕсы ма цӕв, мастӕн ӕхӕсдзӕн, хионмӕ дӕ уайдзӕф худӕгау кӕсдзӕн. Бирӕгъмӕ тороджы, арс кӕмдӕр хӕцы, дзуры дӕ руаджы, фесӕфтис нӕ цот. Алкӕмӕ рабулырыс, арӕхджын сыхӕй, афтӕмӕй нӕ курыс, архайыс тыххӕй. Библиотекӕйы кусджытӕ сӕ чиныгкӕсджытӕн амонынц ӕмӕ дзурынц ирон адӕмы ирддӕр гоймӕгты тыххӕй, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной мысӕн мадзӕлттӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, нымайынц сывӕллӕтты библиотекӕйы. Ахӕсвӕлӕттӕ кӕми? Уыцы Ирыстоны тас нӕу. Уыцы Ирыстоны дин размӕсыд, фидар, ахуыр. И я знаю, что вы вот такие дети. Спасибо вам огромное, ребята, что вы вот так подготовились. Это не первый раз. Они к нам ходят с первого класса. Мадзалы кӕрон ахуырдзаутӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ. Уый дӕр бирӕ бӕрцӕй разӕнгард кӕны сывӕллӕтты ног хуыздӕр хъуыддӕгтӕм, уӕлдайдӕр та мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидар, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.